Sen. Bapak tahu dak di mano? Dak. Di @pondoktince dot TTP. Di @pondoktince dot, di @pondoktince.palembang. PLG. Sen. Di pondoktince dot, di pondoktince.palembang. Bapak tahu dak di mano? Agek bi tahu. Di Pondok Tince. Aduh. Sen. Bapak tahu dak di mano? Aku murah di kota Palembang. Di @pondoktince.plg. Kan makan lemak di tempat. Ah, makan lemak. Makan lemak di ah. Sosok, sudah tadi sosok tadi. Tapi, ah, nyari burukan. Dan apa tadi?